Shalom ras mejuah-juah bage pe selamat wari Minggu man banta kerina. I bas wari Minggu enda, enda me Minggu Pasion si terakhir. Artina man banta kerina kekelengen kami, tentuna i bas kita memasuki Minggu Pasion enda pe, tetap kita iingetken kerna perdalanen Tuhan Yesus, lako banci mereken diriNa guna keselamaten kegeluhenta sebagai kalak si iperdiateken ras si ikelengiNa. Sope ipeseh kami renungen enda, gegehta rehna i bas Dibata nari, si pesikap ukurta, si pindo tole, gegeh si ibereken Dibata man banta kerina. Ertoto kita. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Pengasup kami, dingen channel YouTube enda pe erguna man kalak si perlu kal guna nampati pemahamen kerna Kam, terlebih-lebih i bas khotbah Minggu tanggal 2 April tahun 2023 enda. Pimpin kami ras kelengi kal kami alu pemere ras penampatNdu si ialoken kami tetap si rehna i bas Kam nari, i bas Kristus enda mpertoton kami. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, mari sioge erpalasken kitab Yohanes pasal 12, ayat 12 seh ku bas ayat 19. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Pepagina kalak si nterem si reh ku Jerusalem ngerayaken Paskah, megi berita maka Yesus sangana i dalan nandangi seh ku Jerusalem. E maka itektekna lambe jenari ialo-alona Yesus. Ersurak-surak ia nina, "Pujilah Dibata! Pasu-pasu gelah Kam si reh i bas gelar Tuhan. Ipasu-pasu gelah Raja kalak Israel." Paksa e idapeti Yesus sada kelde si nguda denga, iresakna kelde e bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia. "Ola mbiar, o kota Sion, nehenlah, reh Rajandu. Iresakna kelde nguda." Paksa si e la iangka ajar-ajar Yesus kai ertina kata enda. Tapi kenca Yesus ipakuken ku kayu persilang, janah kenca Ia ipekeke Dibata i bas si mate nari, iinget ajar-ajar maka si tersurat enda e me kerna Yesus, janah enggo pe jadi man baNa. Kalak si i je tupung Yesus ngelebuh Lasarus, gelah ndarat i bas kuburen nari dingen pekekesa i bas si mate nari, terus ersaksi kerna kejadin e. Erkiteken si e me maka nterem kalak njumpai Yesus, sebab ibegina maka enggo ibahan Yesus tanda sengget si mbelin e. Nina kalak Parisi sapih-sapih ia, "Nehenlah, kerina usahanta sia-sia, sebab i japa pe nterem kalak ngikutken Ia." Cibarendam kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas wari Minggu enda. Tema si ipeseh man banta kekelengen kami, "Nehenlah, reh Raja." Selamat wari Minggu, selamat memasuki Minggu Advent si pepituken. I bas wari Minggu enda, tentuna kekelengen kami kerina perlu siinget kembali. Ketika kita memasuki Minggu Pasion sampai Minggu Pasion si pepituken enda, melala kal iberitaken uga sosok Yesus Kristus, si ipadanken ras si ibereken Dibata reh ku doni enda, menjadi soko guru man banta, menjadi teladan man banta, mengingatkan kerina kegeluhenta. Uga Ia setia, uga Ia tetap ngergaken kai si iperintahken Dibata man baNa, la banci lang harus kerina iikutiNa tahap demi tahap kerina si ipadanken Dibata e, bahken si enggo isuratken i bas kitab nabi-nabi, sada pe la itadingkenNa, tapi dengan setia dan tetap mengandalken kai si enggo ipadanken Dibata, enda kerina idalinina alu uga kin biak kalak si patuh nandangi perentah ras persuruhen Dibata si idahikenna i bas Ia hadir man doni enda. Jadi ate kami ngatakenca kekelengen kami, Minggu Pasion si pepituken enda, uga kita kembali diingatkan dengan fokus terhadap tujuan kegeluhenta ras Dibata. Uga kita fokus ndalani kerina kegeluhen enda, Penting kal kita tetap mengimani uga rangkaian kedatangan Yesus ke dunia ini sampai Ia mengakhiri kehidupenNa i kayu persilang. Kerina enda mengingatkan sejarah e cukup penting guna siinget sebagai peringet-ingeten si erbahanca kiniteken ras pengarapenta man Dibata semakin berkualitas kinitekenta e. E maka masuk kita ku perikopta enda kekelengen kami. Lit piga-piga poin ate kami iangkatken kami kerna bahan renungenta enda, si enggo ndai iogeken i bas Yohanes pasal 12 ayat 12 sampai dengan 19. Sada hal lebe si idah i bas ayat 12 seh ku bas ayat 16. Kalak si nterem. Adi sinen kalak si nterem e ningen e, pasti rusur si inget i bas kita kalak Karo. Adi nterem kita je, mbue kang erbagena. Artina mengingatkan kita, ketika kalak si nterem megi berita bahwa Yesus dalam perjalanan menuju Jerusalem, tentu kalak si megi berita e melala kang erbagena. Lit deba kalak si enggo megi berita e, mis ia bertindak, mis ia action. Lit deba mpesikap kai si harus ipesikap i bas menyambut kerehen Yesus ku Jerusalem i bas perayaan Paskah enda. I bas ia ersikap e tentu kai si man pesikapenkenna, emkapen uga lambang simbol kehagan si icidahkenna nandangi Yesus si nandangi seh i Jerusalem e. Persiapan demi persiapan si ilakoken kalak si enggo bersiap, termasuk ajar-ajar Yesus, i bas menyambut Yesus nandangi bengket ku Jerusalem, tentu banyak hal yang harus dipersiapkan. Uga maka Yesus e teridah mehaga dingen ermulia. Melala persiapen si enggo ipesikap kalak si menyambut kedatangan Yesus. Dampar si deban ka biak-biak si nterem ndai. Lit deba ia i bas ukurna, uga maka kerehen Yesus enda akan mengangkat harkat dan martabatna. Erkiteken sedekah enda penderitaan enggo cukup kal alokenna. Reh me sekalak Mesias ntah pe Raja si nandangi reh yang akan mengangkat harkat dan martabat kalak si menantiken kedatangan Raja e tentuna enggo ermeriah ukur i bas ngalo-ngalo kerehen Raja. Lit deba kalak si enggo ersikap bersaksi man kalak si nterem bahwa Raja yang akan mereka tunggu itu akan datang ke dalam kehidupan mereka, dan terus enda pagi jadi sada kesaksin si nggeluh si icidahkenna. Lit ka deba enda hanya la lit kai pe lakokenna, tapi dengan antusias dia ikut menantikan orang yang akan datang, yaitu Yesus yang akan memasuki kota Jerusalem i bas paksa enda. Janah lit ka dampar si deban, lit ka kalak si ngatakensa bahwa rasa iri itu timbul di dalam dirinya bagi si ituriken i bas ayat 19. Emkapen golongan Parisi, sapih-sapih ia ngatakensa bahwa reh teremna kal kalak si setia bersaksi dan mengikut Kristus. E maka lanai bo lit gunana si ilakoken kita, sebab pengikut Kristus itu semakin banyak. Enda tentu tanggapen kalak si nterem e melala kal erbagena. Tapi kekelengen kami, uga pe tanggapen kalak si nterem e kerna kerehen Yesus, tapi Yesus i bas kematen si enggo enda di depan mata, tapi Dia berusaha tampil sebagai Anak Allah si maba kemulian si enggo ipadanken ras ibereken Dibata man baNa. Walaupun kematian itu sudah di depan mata, tapi Dia hadir bagi orang banyak untuk memberikan keteduhan, memberikan kedamaian, memberikan rasa nyaman dari kehadirenNa man kalak si nterem si nimai kerehenNa e. E maka ketika Yesus tampil kepada orang banyak, i jenda me icidahken Yesus identitas diriNa sebagai Anak Dibata, bahwa kai si iarapken jelma si nterem, rikutken logika dan kebutuhan manusia biasa, tapi Yesus tampil dan hadir sebagai Anak Allah. Si la terpikirken manusia kehadiranNa, ngersak kal de si nguda denga. Enda tentuna kerina enda menunjukkan identitas Anak Allah itu hadir bagi dunia ini, merendahkan dirinya serendah-rendahnya, gelah seri ia ras manusia guna ngangkut dosa-dosa manusia. Jadi kekelengen kami, poin si peduaken, si perlu sirenungken dari ayat 17 sampai 19, teridah i jenda uga kalak si nterem, si kin enda menyaksikan karya Yesus ketika Dia menghidupkan Lazarus, perbuatan mujizat, kuasa Dibata teridah arah perbahanen Yesus tidak akan pernah sia-sia. Amin pe dari sada sisi melala kalak si kin ingin membunuh Yesus, niding Yesus, memfitnah Yesus, yang akan menangkap Yesus, yang akan membunuh Yesus. Tapi la terbendung, semakin dibabat, semakin merambat keinginan orang untuk dapat bersaksi akan perbuatan Yesus yang begitu besar bagi dunia ini. Uga isaksiken kalak si nterem si enggo ngidah ketika Yesus membangkitkan Lazarus i bas si mate nari. Artina kekelengen kami termasuk ajar-ajar pe i jenda. Ketika Yesus sope denga ibentasina kai si iturikenNa man ajar-ajar, mesera kel akap ajar-ajar ngangkaisa. Tapi ketika kai si ikataken Yesus e idalanina, i jenda me terhentak ajar-ajar e kembali sadar bahwa mereka itu memahami apa yang Yesus ajarkan ketika kerina pengajaren Yesus e ialokenna i bas geluhna. Jadi, i bas kita memasuki tema i bas Minggu Pasion si pepituken enda, "Nehenlah, reh Raja." Tema enda pe mengajak kita kerina. Ula nari kita la ngenen kerehen Raja e. Ula erkiteken sibuk kita bas dahinta, sibuk kita dengan aktivitas sehari-harinta, sibuk kita ngukurken untuk kepentingan diri kita sendiri, jabuta, ras si debanna, kita tidak fokus untuk melihat kedatangan Raja itu. Uga kita iajuk ngenen kerehen sekalak raja e dibarengi dengan persiapan diri kita, dibarengi dengan kepercayaanta, dibarengi dengan iman terhadap kerehen sekalak raja si ibereken Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta. Bahanlah maka kerehen raja ku bas doni enda, ku bas kegeluhenta kekelengen kami, erbahanca i je stabil kinitekenta, stabil masa-masa penantian yang kita tanamkan di dalam diri kita. Adi ikataken kita ngenen ntah pe mempersiapken dirita guna ngalo-ngalo kerehen sekalak raja e, la gia kita jadi Mesias i tengah-tengah kegeluhenta kekelengen kami, tapi orang Kristen yang sudah menerima kedatangan Mesias i bas kegeluhenna harus banci kita jadi pembebas man teman-temanta manusia. Ula kal kita enda si panjang punjuten, tapi jadi kalak si tetap enda jadi pembebas, jadi penguat, jadi pendamai, jadi si erbahanca kemalemen ate i ja pe kita ringan, terciptalah oleh kehadiran kita. E maka perenungen selanjutna, kerehen Yesus ku doni enda mengajarkan kita, Yesus pe enggo tehna kai bakal si terjadi i bas kegeluhenna. Tapi dia tetap fokus kepada tujuan kedatangannya ke dunia ini. Seh makana dalan keselamaten e enggo ibukaken man banta arah kesetian Yesus Kristus reh ku doni enda. Kita pe bage kekelengen kami. Adi ikataken kita ngenen ras menyambut kedatangan Yesus yang kedua kali, marilah, ula erkiteken perbeben kita tidak fokus terhadap kehidupan yang kekal bersama Tuhan. Kehidupan kita di dunia ini hanya sementara. La enda inganta. Inganta enggo ipesikap Yesus Kristus. Si timai kerehenNa si pedua kaliken. Gelah ingan si enggo ipesikapNa e, fokus setia kita menjalani kehidupan, la gia bagi ukurta, tapi bahanlah kegeluhenta enda bagi ukur Dibatalah si jadi perayakenta. Selamat mengikuti Minggu Advent si pepituken. Tetap kita nggeluh i bas erkiniteken ras erpengarapen man Tuhan, Tuhan Yesus si masu-masu ertoto kita. Ajari kal kami tetap, Tuhan, nggeluh i bas kuasa ras kebenarenNdu, Gelah kataNdu e menuntun kami, membawa hidup kami, gelah kalak si erkiniteken nandangi Kam, lit dampakna nandangi kegeluhen kami, sapih-sapih kami. Pengasup kami ngelakukenca, ras ndalankenca, ras mengimanisa i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.